باعتبار وقت الأداء. دال باعتبار وقت الأداء. إلى الواجب المطلق، إلى الواجب المؤقت. الواجب المطلق مثل الكفارات. Yiwen yesɛa takeffart. Mačči ccerṭ ad tt-yexdem imaren. Ad yexdem kan nniya melmi yezmer. Neɣ ala? Mačči ferḍen, mačči, wagi qqaren-as واجب مطلق. ذمته تظل مشغولة إلى أن يؤدي، ولكن الوقت غير معلوم. Akken nekk a xuya ad uẓumeɣ, ma d Remḍan, akken ad uẓumeɣ di ccetwa. Yexdem nniya, ur ttuẓumeɣ ara deg unebdu a xuya, ttuẓumeɣ juillet, août, ur zmireɣ ara ad xedmeɣ takeffart-iw, ad tt-xedmeɣ di ccetwa, janvier, février. D lḥeqq-is. Ma yemmut qbel, la, la, dayen, yexdem nniya. Wagi واجب مطلق. Yella واجب مؤقت, مؤقت معناتها yesɛa مربوط بوقت. صوم رمضان. Ad d-yas Remḍan, ur nezmir ad t-nerr ar janvier, ad t-nṭebbeɛ akken ar janvier. Ur nezmir, ur nezmir ara. Remḍan, شهر رمضان, yusa-d, mi d-yusa, ad t-nuẓem.